Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wy, którzy Pana szukacie, podnieście w górę swe oczy. Tam będzie dane wam ujrzeć promienny znak przyszłej chwały. Gwiazda, co swoją jasnością, zaćmiewa blaski słoneczne, głosi, że Bóg się narodził w człowieczym ciele na ziemi. Oto w odległej krainie, skąd zorza bierze początek, mędrcy wpatrują się w niebo, by dostrzec króla zapowiedź. Kimże jest, mówią magowie, ten władca gwiezdnych obrotów? Drży przed nim cały firmament, i mrok, i światło mu służą. Jawi się byt, który nie ma początku swego ni kresu, starszy od mgławic pierwotnych, największy, wzniosły bez granic. Król to jest wszystkich narodów, jedyny Pan Izraela, on przyrzeczony przez Boga, Abrahamowym potomkom. Jezu, niech Tobie i Ojcu, w jedności Ducha Świętego, cześć będzie wieczna i chwała, za objawienie nam Ciebie. Amen. Nasz Pan i Zbawiciel, zrodzony przed jutrzenką i przed wiekami, dzisiaj objawił się światu. Chwalcie imię Pana, chwalcie pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry, śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Z krańców ziemi sprowadza chmury. Wywołuje deszcz błyskawicami i dobywa wiatr ze swoich komór. Poraził pierworodnych w Egipcie, wśród ludzi i wśród zwierząt. W Tobie, kraju egipski, zdziałał znaki i cuda przeciw Faraonowi i wszystkim jego sługom. Poraził wiele narodów i zgładził potężnych królów. Amorskiego króla Sihona i Oga, króla Baszanu i wszystkich królów kananejskich, a ziemię ich dał w posiadanie Izraela, swego narodu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nasz Pan i Zbawiciel, zrodzony przed jutrzenką i przed wiekami, dzisiaj objawił się światu. Nasz Pan jest wielki, nasz Bóg jest nad wszystkimi bogami. Twoje imię, Panie, trwa na wieki. Twa pamięć, Panie, z pokolenia na pokolenie. Pan bowiem swemu ludowi sprawiedliwość zapewnia. I lituje się nad swoimi sługami. Bożki pogańskie to srebro i złoto, dzieło rąk człowieka. Mają usta, ale nie mówią. Mają oczy, ale nie widzą. Mają uszy, ale nie słyszą. I brak jest oddechu w ich ustach. Ci, którzy je robią, są do nich podobni. I każdy, kto w nich ufność pokłada. Błogosław Pana, domu Izraela. Błogosław Pana, domu Aarona. Domu Lewiego, błogosław Pana. Wy, którzy go czcicie, błogosławcie Pana. Niech będzie błogosławiony Pan ze Syjonu, który mieszka w Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen. Nasz Pan jest wielki. Nasz Bóg jest nad wszystkimi bogami. Oto gwiazda lśniąca jak płomień, która ukazuje Boga, Króla wszystkich królów. Ujrzeli ją mędrcy i złożyli dary wielkiemu królowi. Chwalcie Pana wszystkie narody. Chrystus objawił się w ciele, w duchu został usprawiedliwiony. Chwalcie Pana wszystkie narody. Ukazał się aniołom, ogłoszony był poganom. Chwalcie Pana wszystkie narody. Znalazł wiarę w świecie. Wzięty został w chwale. Chwalcie Pana wszystkie narody. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chwalcie Pana wszystkie narody. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana wszystkie narody. Oto gwiazda lśniąca jak płomień, która ukazuje Boga, Króla wszystkich królów. Ujrzeli ją mędrcy i złożyli dary wielkiemu królowi. Bóg nas wybawił i wezwał świętym powołaniem nie na podstawie naszych czynów, lecz stosownie do własnego postanowienia i łaski, która nam dana została w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasami. Ukazana zaś została ona teraz przez pojawienie się naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, który przezwyciężył śmierć, a na życie i nieśmiertelność rzucił światło przez Ewangelię. Błogosławione w nim będą wszystkie ludy ziemi. Błogosławione w nim będą wszystkie ludy ziemi. Wysławiać go będą wszystkie narody, wszystkie ludy ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Błogosławione w nim będą wszystkie ludy ziemi. Mędrcy, widząc gwiazdę, mówili do siebie: to jest znak wielkiego króla. Idźmy, szukajmy go i złóżmy mu w darze złoto, kadzidło i mirrę. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mędrcy, widząc gwiazdę, mówili do siebie: to jest znak wielkiego króla. Idźmy, szukajmy go i złóżmy mu w darze złoto, kadzidło i mirrę. Z radością uwielbiajmy naszego Zbawiciela, któremu mędrcy ze wschodu oddali dzisiaj pokłon, i zanośmy do Niego nasze błagania. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Królu narodów, Ty wezwałeś do siebie mędrców, aby pierwsi spośród ludów pogańskich oddali Tobie pokłon. Udziel nam ducha uwielbienia i pobożnej służby. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Królu chwały, Ty sprawiedliwie rządzisz swoim ludem. Obdarz ludzkość trwałym pokojem. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Królu wiekuisty, Ty trwasz poprzez wszystkie pokolenia. Napełnij ludzkie serca słodyczą swego słowa. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Królu sprawiedliwości, Ty pragniesz wybawić ubogiego, który nie ma pomocy. Okaż miłosierdzie biednym i cierpiącym. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Panie, Twoje imię jest błogosławione na wieki.
Doprowadź naszych zmarłych braci i siostry do pełni zbawienia. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w dniu dzisiejszym, za przewodem gwiazdy, objawiłeś jednorodzonego Syna swojego poganom. Spraw łaskawie, abyśmy poznawszy Cię już przez wiarę, zostali doprowadzeni do oglądania twarzą w twarz blasku Twojego majestatu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.